Aprezan, nou pou al lo nou envite, e ozordi nou pou koz avek en artis ki pe selebre 26 an dan lanmizik. Vwala en pti nide lekel ki pe vini ozordi. Sa en raga koke. Sa en dans premye fwa mon trouve. Manmay fek envante. Sa en dans be manyer i apele. Sa en raga koke. Sa en dans premye fwa mon trouve. Manmay fek envante. Letan nou pe koz bogle, sa enn la wi li tro simple, la en lot angle, sa enn la nou dans an circle, raga koke, sa enn la li pli sile. Raga koke, sa enn nou fek envante. Woy, asiz sa kata de na koke, ya. Raga koke, sa nou kapab dans ade. Me, ape go pozi tek, silvouple. Sa en dans be manyer i apele. Sa en raga koke. Me sa en dans premye fwa mon trouve. Manmay fek envante. Eskiz mwan, me mademwazel, voulez-vous koke? Bien sir, si ou ensiste. Me mademwazel, voulez-vous danser? Pa pou fer mal elve. Tek sa tou bann zonbo dedan. Bouz zot de ren ansanm. Kapab degi sou lepye, gos son lazanm. Abi fer sa danse la avek en aganm. Wi, fer si zot bouz lo rizanm. Me selman fer si zot annan zot freedom. Well done. Sa enn a danse konmsi ou vin a danse koumsa. Abi met ou lanmen anler si ou'n pare pour sa. Pou dir ma de bobe se konsa me bege sista. Style party, style nou win nou tou sa. Raga koke wi en danse menm ki everlast. Abe sou kontan ragamuffin mon dir wi selector. Raga koke sa enn nou fek envante. Woy, asiz sa kata de na koke, ya. Raga koke, byen non nou pa pou fote. Non, les sa nou dans ape, silvouple. Sa en dans be manyer i apele. Sa en raga koke. Me sa en dans premye fwa mon trouve. Manmay fek envante. Mon demande, mon dir, be sa en dans be manyer i apele. Sa en raga koke. Me sa en dans premye fwa mon trouve. Manmay fek envante. Met ou problenm de kote. Vini wi, vini, nou pa koke. Mon pa si sa si se pour zot gete. Wi, sa danse la li pa konplike. Me pli senp ki sa i ava gate. Vini wi, vini, nou pa koke. Raga koke, sa enn nou fek envante. Non, nou pa pou fote. Raga koke, sa enn nou fek envante. Woy, asiz sa kata de na koke, ya. Raga koke, sa nou kapab dans ade. Me, ape go pozi tek, silvouple. Sa en dans be manyer i apele. Sa en raga koke. Me sa en dans premye fwa mon trouve. Manmay fek envante. Me sa en dans be manyer i apele. Sa en raga koke. Me sa en dans premye fwa mon trouve. Manmay Zimaz, byensir, en pe letan pase, Raga Blastaz, e mon rapel tre byen, mannyer sa ti fer konmanse osi byen popiler lo radyo sa lepok. Tanzantan, ti annan zot sanson ki nou ti zwe dan request. E zisteman, ozordi nou koz avek en artis ki pe selebre 23 an, anefe, 23 an dan lanmizik, e ki ti osi konmans avek Raga Blastaz. Nou annan plezir pour akey lo nou plato, parey dan Zedi, nou tret en size lanmizik, e la, ozordi, nou akey Richard Marimba, ki servi non Jarimba konman son stage name. Byenveni, Jarimba, dan Bonzour Sesel, koman sa va? Yeah, man. Ok. Bonzour, Msye Jules. Good. Bonzour, Sesel. Ok. Yeah, man. Good. Bless, bless. So, 23 an, en bon pe letan, nou pe get sa klip la nou menm, nou pe riye. Yeah. E ou'n konmans avek en stil lanmizik, avek en group, ki apre nou vwar en bon pe zot, zot in mentenir lanmizik, yeah, zot pa neseserman kite dan milye semen. So, annou retourn lo konmansman. Yeah. Konmansman menm. Kwa ki inisyalman ti fer ou pran sa parkour? Ou rapel kwa ki ti spark konmsi andan ou ki dir, mon anvi vin en santer? In fact, parey Mon ne le 8 mars 1978, ou konpran mwan? Ki lanmizik ti ankor en pe tigit Sesel, ou konpran mwan, ti plis etranze. Me selman mon frer mon manman, Msye Rock Monchéry, ti en artis depi ler mon'n grandi, mon war li pe sante, Lindy, Belinda Monchéry, mon bann kouzin, ki menm Lindy ti ganny en konpetisyon zanfan Seselwa, en zafer koumsa. Wi, wi. Mon rapel. Avek en pti sanson Vaseline Claire, mon krwar, non? Leve zanfan Seselwa, wi, avek vre determinasyon. Wi. Yeah, me prezan nou menm, tou le de sante, ou de kouzin. Yeah, yeah. Me prezan mon menm laz ek Lindy, ou konpran? Me mon'n grandi tou kou mon'n kontan lanmizik, mon tonton menm i konnen pour dir, be tou kou mon'n en fanatik. Letan ki zot pe al perform, Beau Vallon Bay, bann keksoz koumsa, i pe monte lo televizyon, avan Stanley Beaufond, Saturn, ki ti enkli Msye Philippe Toussaint, Msye Joseph Louis, Msye François Havelock, Msye Jean Ali, Msye Edson. Tou sa bann artis konmsi ki'n enspir mwan lokal. Sa bann letan, letan mon dan P3 ki televizyon i ganny envante Sesel, ou konpran mwan? Me sa in toultan pe enspir mwan, ou konpran mwan? Prezan mon papa, on top of that, before I was born, apre ki mon'n aprann sa, li osi ti en mizisyen lontan, i ti bat tanbour, i ti zwe rhythm, i ti zwe bass. In zwe menm avek mon tonton, Msye Frank, Msye Rock Monchéry, apre in zwe avek Msye defen Frank Pierre osi tou, e lezot artis osi. E sa bann keksoz ki'n vreman enspir mwan depi pti pti menm, konmsi mon anvi sante menm mwan. E ou'n fer en parkour enteresan, 23 an, ou'n konn gran sikse, e ou enn bann artis ki pa'n reste ziska Sesel, ou'n menm penetre lo marse rezyonal osi. Yeah, Maurice. Wi, Maurice, ou byen popiler, mon aprann. Yeah. E petet an de trwa mo, dekrir sa parkour, byento ou pe ganny ou laz, 40 an, 23 an lanmizik, koman in ete? Well, i pa'n en parkour vreman fasil. Akoz mwan, mon konmans ekrir sanson, mon bann letan mon ti NYS, 1994, 94, 95, mon konmans, mon pe ekrir enn de lyrics, epi mon zwenn Ragga Blastaz. Letan mon zwenn zot, i pa'n en parkour fasil akoz nou ki ti bann premye pour konmans fer ragga, reggae music lokalman Sesel e an Kreol, ou konpran mwan? E nou menm bann premye artis pour konmans donn nou lekor stage name, ou konpran mwan la? It wasn't that easy back then pour dimoun konmans aksepte sa kalite stil lanmizik. E nou style ti en pe sant vit, parey ou konnen Msye Elvis Cesar osi tou ti fer. Ou konpran mwan? Me dan lot kote ankor, nou'n ase etabli avek letan. Ki annan group, ti annan kantite zenes osi ki ragamuffin ti pe marse Sesel la letan. Ki'n apresye nou, ki'n siport nou, kwa. Me apre mwan, pour en rezon ou en lot ki konsern finansyerman, kwa, mwan mon'n bezwen kit group Ragga Blastaz from lannen 96 ki lannen 2000 pour mwan al perform mon own karyer. I pa'n vin fasil, bezwen mwan with led lezot avek mon bann friends ek fans ki siport mwan depi ler mon'n kit Ragga Blastaz, swa menm avan, ziska la konmela. Zot in donn mwan sipor pour fer mwan believe dan mon lekor konman en solo artist, ou konpran mwan? Be apre sa, mwan, mon solo, i pa'n vin fasil menm akoz en kantite keksoz ki mwan menm mwan, mon'n envante, anmennen Sesel, like freestyle lo en stage ki dimoun pa ti abitye fer lontan. Ki letan ou pe freestyle sa, letan mon pe koz ou lannen 2000, 2001, 2002, ler mon pe al solo, ki dimoun pou dir, "E, be sante la, nou pe esper ou sante." La nou pe a cappella en keksoz pour anmenn plis kreativite. Mwan, mon en artis ki'n anmenn en kantite kreativite, espesyalman lo stage, e menm fason fer album. Mwan, mon premye artis pour konmans fer interlude lo album, bann keksoz koumsa, ou konpran mwan? Be i annan de o e de ba, mon byen ki kantite artis i annan ki nou'n fase pour en rezon ou en lot, ki at times ki fer ou dir keksoz ouswa ki ou pa devret, ou santi be selman ki pa tou piblik ki anvi konn sa bann keksoz. Be at the end of the day, parey mon pe dir ou, i fasil, e i pa'n fasil osi, be selman piblik, mon remersi zot en kantite akoz letan ki mon tonbe ouswa letan ki mon mal, zot ki la pour gid mwan pour dir, "E be, Richard, ou bezwen fer li koumsa, Jarimba, ou bezwen fer li koumsa, ou koumsa." Akoz at the end of the day, mwan osi mon annan zanfan, e zot osi zot annan zanfan, mon bann fans, mon bezwen fer sir mon pe anmenn mon karyer, mon lavi dan en fason ase pozitiv posib. Ou enn bann rar artis, Jarimba, ki pa'n enplike dan politik. Yeah. Pourtan parfwa, it's big money, en. Akoz i annan parti politik ki pey artis, sirtou bann artis popiler, en ta larzan pour servi zot, pour enfliyans zot kanpanny politik. Yes. Ou pa'n ale sa semen ou. Kwa ki'n fer ou reste net konmsi? Zisteman, parey depi 96 ki lannen 2000, mon dan Ragga Blastaz, be letan ki mwan mon ti pe kit zot, mon ti pe konmans ekout en pe plis bann roots reggae. Like Bob Marley, ki enn bann biggest idol pour most dimoun ki kontan reggae music. E nou bezwen refer sorti osi pour dir reggae music is that, sa ki mwan mon fer. Reggae music e dancehall music ki pa nou lorizin Seselwa, e lorizin, i sorti Jamaica. Ou konpran mwan, nou bezwen respect bann orders and fason fer sa kiltir, akoz picture nou demen bomaten, nou war nenport ki dimoun sorti dan lemonn pe pran sanson nou icon, Msye François Havelock, pe fer li nenport ki fason, nou pa pou kontan. Of course. You understand? Be mwan, letan ki mwan mon ti pe kit Ragga Blastaz, I was the first one, the first artist pour annan locks apre Msye Colty Farabo. Letan mon ti pe kit Ragga Blastaz, that's the line. Ki lannen sa, ou dir mwan? That was 2000. Ok. End of 2000, letan mon pe kit. Konmsi la i annan 18 an ou... That's my second one, actually. Apre ou koupe. Mon ti kit mon premye, ziska ler mon ti fer de nou avek sa wonderful princess ki apel Jana. Ok. Yes, Elsha. Wi. Be apre, then mon ti kite pour mon kit sa enn ki la. Ok. Anyway, back to the topic, quick. Be mon deside pour mon swiv reggae, dancehall music, ki pa lorizin Sesel, ki annan en fason and means and ways to do it. Ou konpran mwan, like I said, Bob Marley is one of my biggest icon. Sizzla is one of my biggest icon, Capleton as well, Luciano. Ok. Bann kantite artis, Peter Tosh, ou konpran mwan, Culture. Me most sa bann artis ki mon pou nonmen, ou kapab nonm mwan artis reggae, nou pe koz lo la depi la ziska demen bomaten, napa okenn sa bann artis ki mon war in involve dan politics. Ok. E mwan, mon pa'n ganny treat pour mon aprann fer reggae music pour mingle dan politics. Ok. Aprezan, mwan, mon dimoun an 40 an, mon pa en pti marmay. Mon'n viv la depi 78, mon'n ne, mon'n viv e pe apresye tou sa ki pe pase dan mon pei, e obzerve, e ziz li mon fason pour mwan, e pour refer sorti, mon deza dir dan sanson, mon pa'n zanmen vote, mon pa'n deside osi pour mon al vote, mon pa pou al vote. Ou konpran mwan? E politik i pa en keksoz ki'n zanmen atrakte mwan, konpare ek lanmizik, ouswa bann zoli madanm, ouswa fri, ouswa legim, i pa parey. Politik, it doesn't call me, be selman kot i annan keksoz ki mal, this is my country. Ok. Mon lonbri in ne la, mon pou bezwen koze. E mon annan fan ki siport mwan, ki dir mwan, be, letan keksoz i pa korek. Ou en sitwayen sivik, sa ki konsern ou pei, se pa politik. Mwan, mon all about, kot i mal ou bezwen kritike. Mon a tonbe leve, mon a mor pour mon Sesel. Pa mank respe pour mon Sesel devan mwan, nou pou ganny problenm. 100 poursan, 100 poursan dakor. Mwan, like I said, back to the topic quick. I've never been involved with politics, zot kapab check status bann dimoun ki responsab. I've never vote. And I'm not interested with it. Mwan, si pou fer Seselwa divizyon, mon pa ladan. Si pou fer Seselwa unite, ok, politisyen zot fer zot louvraz, or sa bann artis ki deside pour zot fer zot louvraz as politisyen, zot osi, zot deside pour sante. Fer zot bann divizyon, letan zot fatige, piblik call Jarima, mon a fer zot unite. Akoz mon le Sesel ki unite parey Msye Goldie i dir, ou konpran mwan la? Definitivman. Of course. La, ou pe anvoy bann bon mosyon, e bokou pou dakor avek ou. I annan sa ki ou'n vin avek la, ou dir mwan, menm mon tate mon ay ankor so. Fek sorti. Yes, fek sorti, yeah. The Very Best of Jarima. Yes, premye sapit. Yeah, man. Koz en pe lo la. Mon fek tir li yer, i en kado parey mon fek pe dir, mon ne le 8 mars ozordi, Bondye pitye. Mon ganny sans pour viv ziska sa letan, ozordi le 8 fevriye. Le 8 mars, mon pou ganny 40 an, mon fer li konman en kado pour ofer mon bann fans. I en non-stop mix, i ganny mix par en mon kanmarad DJ ki roul ek mwan depi 2008. Savedir i annan 10 an la. Ler mon ti frekant li, i ti annan 29 an. Wi. La i annan, anfen, li ti annan 19 an, la i annan 29. Msye DJ Forky, konman, byen koni konman Giovanni Labiche, ki dan mon lekip Ghetto Soldiers, ki mon label. E i annan 8 an nou pe travay ansanm, nou'n fer li depi Oktob, nou'n konmans work lo sa travay, nou'n pran most hits ki nou konnen pour dir piblik i kapab ekoute devan zot zanfan, devan adilt. Akoz mwan, mon annan diferan topik. Mwan, mon Seselwa, epi mon Seselwa. Tou sa ki Seselwa i koze out there la, Jarima i reprezant sa. Ou pe koz lo topik, mon le demann ou en kestyon lo la, avan ler nou pas Pli Zoli Parol. En zoli sanson. Lucille in sant en pti bout avek mwan la dan Talkback. Kontrer, petet ou ti kapab konsider li, mon pa ti realize Lucille i annan telman zoli lavwa. Alor, avan nou ekout Pli Zoli Parol, lo konteni. I annan bokou kritik konmela, sirtou parmi bann dimoun 40 an plis, parmi paran, zot dir kalite lanmizik ki ganny zwe, depi konteni. Par egzanp, ou war enn ler, i annan bann sanson ki ensit bann reaksyon ki pa apropriye, i annan sanson ki maltret dimoun, i annan bann sanson ki pa pozitiv, e i annan bokou kritik lo bann menm non, par egzanp, move zanfan, keksoz koumsa. Oh, you mean zanfan move? Zanfan move, wi. Yeah, ok. So, i annan, ou servi move, deza i negatif. So, i annan kantite kritik. Wi, wi, wi. E i annan kritik osi ki lo the tone, pitch lanmizik, en. Lanmizik ki pitch very high, e sa resers in montre pour dir i zwe lo bann sansib e i fer, lanmizik i kapab fer ou azite. So, i kree azitasyon dan bann zenn ki ekoute. Alor, i vin de nivo, lo nivo sonorite, letan ou pe ekoute, e lo nivo content. So, i annan bokou kritik lo la. Ki ou reaksyon lo sa konsern bann paran? Zisteman, parey ou fek pe dir zanfan move. Mon annan gran respe pour zot. Mon annan gran respe pour zot akoz, parey mon fek pe dir, mon annan 40 an. Mon pe donn en legzanp, enn ki mon tann bokou dimoun i kritik zot, en. Pozitiv akoz ki arive, zot menm zot ki'n fer, i annan de pozitiv e fason negativ ki dimoun zot, dapre zot, zot trouve. Mwan, pour mwan, parey mon fek pe dir ou taler, letan mon ti konmanse Ragga Blastaz, it wasn't easy. Ou konpran mwan? Akoz nou ki ti bezwen pe konmans kree pour ganny latansyon pour sa kalite stil ki nou pe fer. Then again, mon kit Ragga Blastaz, mon al solo mwan menm, i pa'n vin fasil. Akoz mon ki ti sa enn premye pour kit Ragga Blastaz, mon popiler kantite avan menm Elijah, ki ler mon kit Ragga Blastaz. Pre 7 an apre ki Elijah in ganny zafer album ferme ki bann in tann li, mon form sa pli zoli parol, parey ou fek pe dir. Be it haven't been easy. Be mwan, mon konnen keksoz ki zenerasyon de zenerasyon la, keksoz i sanze. Ou konpran mon pe dir ou? Be ki ou komanter lo paran, wi. Lo paran ki mon kapab dir zot. Konmsi ki kont sa bann lanmizik la. Zot ki bezwen careful kwa ki zot les zot zanfan ekoute or not. Akoz mwan, si ou pe ekout mwan as me, Jarimba, i annan, mon dir kantite keksoz dan pei ki parey mon fek pe dir, mon aksepte. Ki mon dir keksoz ki, dan fason ki pa oblize tou dimoun i kontan. Ou pou les ou zanfan ekout sa bann sanson? Sa menm ki mon pe fer, mon pe esey fer ou konpran la. Mwan, mon pa ekout tou sa ki tou sa bann artis i fer. Akoz mwan osi, mon esey try mon best pour ekout quality. Ou konpran mwan, akoz then again, eski ou pe dir ki bann sanson pa quality? Mon pa pou dir ou sa, mwan. Mwan, mon pou fer sir pour dir, mwan, mon pe ekout serten quality. Akoz tou artis i annan zot kalite talan. E keksoz mon pa fer ou rekonnet tou la. Pour sa laz ki mwan, mon annan mon eksperyans, kantite mon trouve, menm avan mon sante, mon pe obzerve. Eski la, mon ankor pe obzerve, mon pe get lezot ki pe vini apre mwan. Be Seselwa i annan en kalite natir ki zis dan nou sa. Nou annan en milyon kalite fason koze. Nou annan en milyon fason kalite montre ledwa. Nou annan en milyon fason gete. Ou konpran, i dan nou natir, Seselwa. Seselwa nou zaksyon. Seselwa nou ipokrit. Nou kapab dir, Jarimba osi parey. Be selman ki arive kwa? I dan nou natir, Seselwa. Mon pa dir pour dir byen, ouswa i mal. Be selman ki arive, letan en group zenerasyon, ouswa en serten endividi vini koz en serten fason, i reprezant en fason ki ete dan kominote. Ou konpran mwan? I pa oblize i korek li. Ou konpran mwan? Be selman i annan en milyon keksoz ki deroule dan kominote ki pa tou dimoun i konnen. Be nou bann artis. Eski ou krwar ki sa bann sanson i annan en move lenfliyans lo bann zenn? Wi ou non? Mon pa pou dir ou wi, mon pa pou dir ou non. Akoz ki arive, mon annan mon kat garson, mwan. 11 an, 12 an, 13 an, e enn 15 an. Ziska prezan, mon pa war zot ki misye in vin konplent pour dir, be, Me eski zot ekout sa bann sanson? I posib, wi, i posib, non. Akoz mwan, mon papa, mon bann zanfan, sa bann zanfan, mon pa dan zot lavi, like, mon pa viv avek zot manman, mon pa sa bann, mon... Me les mwan remet mon kestyon. Mwan remet mon kestyon. Eski ou agree ki lanmizik i enfliyans dimoun? Definitivman, definitivman. Savedir si nou konnen lanmizik i enfliyanse, e nou tou nou konnen pour dir wi, to certain extent, lanmizik i enfliyanse. Lanmizik i parey drog. Savedir, wi, wi. I parey manze tou. Egzakteman. Me si i enfliyanse, alor, si son mesaz i negativ, it is bound to influence de fason negativ. Exactly. So, me selman, i annan osi bann sanson, par egzanp, ki sant bokou lo realite. Nou pe al swiv sa klip la, me avan sa, nou vwar ki bann dimoun, zeneralman, i osi kontan ler santer i sant lo keksoz ki pe tous li. Par egzanp, mon ti byen soke, semenn pase, mon ti pas Lari Bazar, mon tann en sanson zafer pri lavi in monte, mon krwar Alan Camille, mon krwar, ki sante, ki sant lo zafer pri lavi in monte, tou keksoz dan Sesel in ser, politisyen let nou down, and all of that. E sa ti pe ganny zwe full blast Lari Bazar, e bokou dimoun ti kontan sa sanson, e mon ti dekouver ki menm mwan kot stasyon petrol, menm sanson pe ganny zwe dan lamazorite loto. E ler mon regarde, se bann dimoun en pe aze, konmsi mon pe dir, bann dimoun 40 an, dezyenm laz, dizon, ki pe ekout sa sanson. Bann zenn osi tou. So, i montre ou lenfliyans ki annan e ki mannyer artis osi i servi son lyrics, son melodi pour fer pase mesaz. E eski ou'n konsyan sa toudilon, e eski annan sanson ki ou'n fer li avek lentansyon zisteman pour enfliyans dan tel fason? Zisteman, parey mon fek prezant, letan mon ti kit Ragga Blastaz, i mon menm premye artis apre Goldie Farabo pour kit en locks dan nou latet ki nou apel Rasta. Ou konpran? E ou ti annan en mesaz ou ti anvi pase? Yes, sa ki mon main priority, like Bob Marley dir one love and everything. In a matter of fact, pour fer sorti, ou ti pe enfliyanse ouswa ou ti pe kopi? Mon ganny enfliyanse, mon ganny enfliyanse. Ou ganny enfliyanse. Wi, akoz mon toultan pe sant an Kreol. E bref, kestyon ki mwan, bann premye, in a matter of fact, mon fek prezant, mon bann premye pour konmans koz en ta keksoz avek menm ki ou pe koz, mon Msye Alain Camille, respe pour li. Mon sant en sanson, mon dir, be, dir mwan ki sa zour nou pou viv dan lanmour. E ladan menm mon dir, mon fek frer mon radyo, mon met on televizyon, zot pe dir menm zafer. La mon'n trouve mon asire politik ek larelizyon ki pe anmenn divizyon, konfizyon, parti konfizyon, zis destriksyon, diskisyon ant nou bann nasyon. E la prezan i annan plis separasyon. Me selman zot pa trouve, sanmenm sa ki bles leker bann inosan. Mon pou dir ou en zafer, pou dir annan bann manm lapolis ki'n bat mwan dan lepase, akoz parol ki mon'n dir, zot in dir mwan pou dir mon pe bat ou akoz sa. Mon le vin lo la. Wi. Mon le vin lo la, serye sa. Ou konpran mwan, sa mon dir, wi, fer kantite lenfliyans dan pei. Wi. Ou konpran mwan? Annou swiv sa video clip, Pli Zoli Parol, dan Bonzour Sesel, ou a sirman bat lipye kot ou ete. Jarimba, yes. Jarimba, wi. Jarimba, mon satisfe avek sa sanson. Ou sa pli zoli parol ki mon oule tande, ou sa pli zoli sanson ki mon le tann sante. Mon kontan ou, tou mon lanmour mon donn zis ou. Ou sa pli zoli parol ki mon oule tande, ou sa pli zoli sanson ki mon le tann sante. Mon kontan ou, tou mon lanmour mon donn zis ou. Ekoute, mon santi mon amoure depi ki nou'n konmans koze. Mon ti toultan konnen mon ti pou ganny ou konman mon amoure. Premye fwa nou ti rankontre, mon ti trouve dan ou lizye ki vre lanmour i vreman egziste. Pa zis ek ou labote mon'n ganny atrakte, ek ou personalite, vre ki ou serye. Mon kontan ou sa enn mon'n swazire. Si posib donn ou lanmour pour leternite, akoz ou sa pli zoli parol mon oule tande, ou sa pli zoli sanson ki mon le tann sante. Mon kontan ou, tou mon lanmour mon donn zis ou. Ou sa pli zoli parol ki mon oule tande, ou sa pli zoli sanson ki mon le tann sante. Mon kontan ou, tou mon lanmour mon donn zis ou. Oh, oh, sa zoli fler dan zarden mon lanmour. Ou mon pa kapab san panse, mon le vwar ou toulezour. Ou mon ti a kontan donn mon leker pour touzour. Ou ki mon le tyenbo ser dan mon lebra sak zour. Mon krwar ki nou relasyon i pe grandi. Ales bann ipokrit vin detri li. I annan pour antour li ek zalouzi, me nou konfyans Almighty, napa personn zot a menas li. Pli zoli parol ki mon oule tande, ou sa pli zoli sanson ki mon le tann sante. Mon kontan ou, tou mon lanmour mon donn zis ou. Ou sa pli zoli parol ki mon oule tande, ou sa pli zoli sanson ki mon le tann sante. Mon kontan ou, tou mon lanmour mon donn. Les mwan eksplike. Mon santi mon amoure depi ki nou'n konmans koze. Mon ti toultan konnen mon ti pou ganny ou konman mon amoure. Premye fwa nou ti rankontre, mon ti trouve dan ou lizye ki vre lanmour i vreman egziste. Pa zis ek ou labote mon'n ganny atrakte, ek ou personalite, vre ki ou serye. Mon kontan ou sa enn mon'n swazire. Si posib donn ou lanmour pour leternite. Pli Zoli Parol, Jarimba, i annan son album ki'n fek fer la, The Best of Jarimba, premye sapit. Yeah. Jarimba i avek nou, nou napa bokou letan, nou annan en lot envite ki pe vini. I annan senk kestyon ki mon anvi demann ou e ganny ou lopinyon onnet lo la. Yeah. Premyerman, ou dir mwan ou pa krwar dan politik, ou pa krwar dan politisyen, ou pa sant lo sa bann zafer, me selman ou vwar sitiasyon. Ki ou lopinyon lo sitiasyon politik konmela? Eski ou santi ki politisyen in let down bann ki'n al dan laliny? Politisyen, fransman, zot louvraz se let down dimoun, most of the time. Be selman pour fer krwar zot pe anmenn nou devan. Be selman mon annan respe pour zot akoz zot pe fer zot louvraz zot. Ok. Be selman nou konman bann sitwayen Sesel, konnen ki'n ariv ler pour nou fer. I normal zot ki deside pour vot pour dimoun ouswa believe dan politisyen. Ou konpran mwan? Be selman fer sir pour dir zot ki pe lord sa bann politisyen. Akoz at the end of the day, toulezour bann i dir nou desann, i nou drwa, i nou devwar pour al vote. Dapre bann politisyen. Be selman apre, at the end of the day, mon pe ganny debrouye mon menm pour met diri avek bouyon lo mon lasyet. Mon pa war politisyen letan i ariv 8 er diswar. Exactly. Ok, bon, lot kestyon. Ou ganny bate plizyer fwa par lafors lapolis. Yes. Ki mal. Ki ou reaksyon lo la? Ki pa totalman, devan mon prop zanfan, mon deza pe ganny bate, san ki msye lapolis i konnen. Me eski zanmen, ozordi zour, si i kapab fer en claim kont zot, Exactly. vyolasyon drwa imen, akoz ou pa'n fer li? Ki mon pa'n fer li. Akoz mon sitan kontan mon pei, ler kantmenm dimoun i fer mon ditor la. Konmsi mon dir, be, pardonn zot papa, zot pa konnen ki zot pe fer. Be akoz zot ti pe bat ou? Zis akoz, annan defwa, zot fouy lo mwan, dapre zot, zot sispekte pour dir, be, mwan, mon fimer marijuana. Be selman letan ou'n vin lo mwan, ou'n vini, ou'n apros mwan, ou'n fouy lo mwan, napa marijuana, prezan ou bezwen bat mwan. Akoz mon pou dir, be, msye, be, mon pa vann marijuana. E kot mwan, napa plant marijuana. Resaman in arive sa? In ariv, sa bann kestyon mon pe dir ou, in ariv depi konmansman 2002, letan ki mon kit Ragga Blastaz, mon pe kit en locks. Ok. Ziska pre 2005, 2006, 2007. Eski ou santi ou ganny targete akoz ou locks? Back then, en kantite. Pour le moman la, it's been years. Savedir nou annan en kiltir lapolis bat dimoun. Nou tou nou konnen sa. Parey mon fek pe dir ou, mon ne depi 78, mon konnen kantite keksoz dan sa pei ki mon pa blize al tann mon paran eksplik mwan, ki mon ne, mon viv, mon grandi. En kantite dimoun in ganny bate malapropo, en kantite dimoun ki'n perdi zot lavi malapropo dan pei. Ler ou war sa bann zofisye lapolis ki ti bat ou, ki ou reaksyon? Mon annan zis lanmour pour fer dan zot, konmsi pour zot, mon, akoz fransman, parey mon dir ou, pardonn zot papa, zot pa konnen ki zot pe fer. Akoz at the end of the day, get mwan, mon pou dir, lo national TV, mon pa vann ladrog, ni marijuana, mon pa vann nanryen, kot mon pa plant marijuana. Be ou fimen? But I do smoke. Yes, I do smoke marijuana. Me selman mon pa pou zanmen pe fim devan mon zanfan. Mon pa pou zanmen dir legalize marijuana. Akoz sak fwa mon fim en stim marijuana, it's legalized to me. Akoz i annan kantite keksoz ki pa legalize dan sa pei. Selman dimoun i fer. Be i legalize to them at that minute and that point. Nou letan in vreman fini, mon ti a kontan stretch ankor en pti pe plis lo sa size marijuana. Yeah. E lezot size ankor, me nou annan en lot envite. Mon pou remersye ou bokou pour vin avek nou. Jah-Rimba, 23 an dan lamizik, ou album i fek sorti. The very best of Jah-Rimba, premye sapit. Vwala. Yeah, man. Kontinyen fer lamizik e kontinyen promouvwar lape ek lanmour e bonn sans dan ou karyer. Mersi osi, kontinyen fer bon travay. Mersi bokou. Mersi. Mersi.